My country people, I dey salute una. Wey be say today you don come for this lesson wey I go teach you how to design NNPC logo. I dey say happy Sunday because na Sunday wey I take do this lesson wey you dey see so. So, make we no waste time, we go continue. But before then, I wan tell NNPC say abeg o, this one wey I dey do na educational product, no be say I dey teach people how dem go take fake una logo do something bad. And you sef wey you dey tell me say you wan learn am, hope say I dey teach you so that na for educational purpose, make you no go do something bad. If you do that one, my hand no dey. And wetin I don observe be say many of these computer school wey dey round town, if dem wan show you say whether you know, if dem wan know whether you sabi Corel Draw, na this side wey dem go carry you, come say make you design NNPC logo, wey be say e dey one of the hardest thing. But you know why e dey hard? Na because you no know. So dem say wind don blow, fowl nyash don open, wey be say na me be that wind, and I go show you how you go take do this thing. So make we no waste time. Wetin I go do be say I go just come this ellipse tool, then I go press control key, then I go drag, so that I dey press the control key so that e go give us perfect cycle. If I see say the size don do me the way wey I want am, then I go release my mouse first before I release the control. So now when I don finish this one, the next thing wey I go do, I go place am for the center of the page, because anything wey you click put for P, if you press P, you go carry am come center of the page. I go press letter P for my keyboard, e don bring am come the center of the page. So na wetin we go dey do almost throughout. So now I go carry my rectangle tool, then draw something like this. Then I go estimate am with my eye, but make you no worry, I know wetin I dey do. So if this thing don do me like this, make I reduce am small. So I go now press letter P so that I go carry am come center, wey be say the height from here to here and this one wey dey from here to here na the same thing, because e don put am for the center of the page. So if you look the original logo, wey be say all these things wey you dey see so, they na 20 wey dem be. So we go do exactly the way wey e dey, na 20. I no wan argument, but if you fit pause wetin you dey watch, just pause am, you go know say wetin I dey talk no be lie. So this one, the rectangle, we go control D am, I mean we go duplicate am, wey be say we go press control and letter D. So we get two, abi? So we go cross am, make e be like cross. We go say the angle, e go be 90 degrees. So now wey be say this thing na 90 degree, this one, if we wan keep am or align am well well, we go press letter P, e dey the center. So because we no want distraction, I go select this cycle, then right click, then you go say lock object. I don lock am. The reason why I lock am be say I wan select everything wey dey here, because if I do like this, I don select, but e no dey select because I don carry padlock jam am. So as I don select these two rectangle wey form cross, I go now right click and say group, so that dem go dey together. So now wey dem dey together, I go duplicate the cross by pressing control and D. Now I don get two, as you dey see am so. So wetin I go do be say, since all these ones wey dey here, those teeth na 20, and these degrees wey dey here na 90 degrees, and e suppose dey five, because five times four na im be 20. So you go carry your calculator, then you go press 90 degrees divide by five, wey be say e go give you, make I start from beginning, 90 divide by five, e go give you 18 degrees. So since e don give you 18 degrees, na the 18 degrees wey you go dey add. So this one now, I go say for the angle wey dey here, I go say 18 degrees, then I go press enter for my keyboard. So, but because this thing dey for one side, I go position am for the center of my page. Then you go press letter P. You see am, e don come there. The next thing wey you go do be say you go press Control D for this one. Then you go add 18 plus 18, wey be say e go give you 36. Then you go press enter. Then press letter P. You go keep am for the center of the page. Then this one too, you go now say Control D. Then you go add 18 for this one, wey be say e go give you 54. If you press enter, e go turn, then letter P, e go dey for here. Then the last one, you go press Control D. Then if you add another 18 for here, e go give you 72. Then you go say enter. Then you go press letter P. So if you see am, you go know say e don align am the way wey e suppose be. So, but because our circle dey locked, I go click am. You see the padlock for the side. Then I go right click. Then I go say unlock object. So wetin we go do be say I go carry my cursor surround all of them, wey be say I dey select all of them. So when I select all of them, na that time wey welding go show face. You see welding, trim. If you don follow my CD, if you buy my CD, full one, you go see all these things. So you go click weld. So now e don weld am become one object. So wetin we go do? Just carry your yellow color, knack am for here. Then you fit increase the outline for here. If 2 no do you, go 4. You see, e don give you those teeth dem. So, and all of them, no one wey im space pass this one, because we don calculate am with calculator. So wetin you go do again? You go draw another circle, perfect circle. Press your control key, then drag this one. Then if e do the way wey you want, you go leave am. Then press P so that e go carry you come for the center of the page. So as you see am, e don big too much because where you go write no dey. Then you go reduce am small. Then press letter P. If e too much again, you go reduce am. Then press letter P so that e go align am for the center. So as you dey see am so, you know say na red color. Then you go now give am red color. Then you go Control D this one again. Then reduce am small. Then press letter P so that you go keep am for center. Then na that one wey dem knack am green color. So, but make you no mind this circle wey I do. You fit increase your own so that e go suit the text. Like as I dey do now, I dey increase am because be like say e don small for my eye, and I go press P. So this one now, the red, all those small small things wey dey inside, you go use Bezier tool, because I know say dem don teach you. If person no teach you, go collect your school fees wey you don pay am. So this one now, I dey increase the outline so that e go dey thicker as you dey see am for here. So concerning the writings, you know say na fit text to path, wey be say you go type Nigerian National Petroleum. Then you go just stop there first. So now you go look for Arial, wey be say, I guess say na im be the font wey dem use, Arial. Okay, I don click am. Then I go bold am. So wetin I dey always like do be say, because I no wan make the font dey different different, so if I like this one as e dey like this, I go just Control D so that I go get two in case the fit to path no do me, then I go now change am. So as this one dey so, I go say fit text, come go fit text to path, then I come knack am somewhere here. Oh, e don go jam for the teeth, Control Z. I go do am again. So e no point that one circle na im make. So now wey e don point the circle, I go go click outside, come re-click am so that the property go come out. So I go now lift this one so that I go get space. So since you don see am so, because e dem dey together, I need to separate them. How I go take do am? I go say convert to curves. So now everybody dey on im own. Then this one now, I go now type corporation. I tell you say the reason why I do this one too na so that I go get the size. Corporation. All right. So I go now go text, fit text to path, then I go come knack am somewhere here. Wow, I don set am on top the teeth na im make. So you have to be very careful so that e go dey on top the circle. So Control Z, thank God for Control Z o. Then fit text to path again until you jam the right thing. All right, no worry yourself, e dey up. So you go see one red dot for here, you go come carry am come down. Then you go now give am space. Okay, then come carry the red again, shift am so that e go dey like this, you go center am. So, but one problem be say this one now, e dey face down. If you wan make e face up, you go come this one wey one hand dey like this, you go turn am to the other side. So no worry, as e don jump come here, so wetin you go do be say na you go manipulate am with this one. If e dey outside as e dey so, then you go come carry this red button for here, come drag and set am like this. So if you do am, if you don do the way wey you want, then you go just right click, click am, say convert to curves, so that dem go dey separate. So this one na for exercise, you fit try am so that e go match exactly the way wey this one dey. So I go just carry my square, small one like this, knack am black color as you dey see am. So I go come carry am put for here, then Control D the thing so that e go dey two, then I go come drop one for here. So the way wey you go take set am, no be all this one be the wahala, but this calculation wey dey here. So some people dey argue about the size of this one. As long as say dem no too long or dem no too short, you fit get one kind specific dimension wey you fit just give your logo. But wetin I just do for here na to give you the clue on how dem dey take do these teeth, because na im be the main wahala wey dey inside. So as for these ones wey dey inside, you fit just go your Bezier tool, just do am. If you wan know how you go design the Bezier tool well well, go get my CD wey be say e dey market, wey dem say Learn Corel Draw for Pidgin. I dey hail una. Thank you very much.